Moi drodzy, witajcie. Nie jest dobrze. W zasadzie powiedziałbym jest źle. Moi drodzy, no i mróz w końcu nas dopadł. To było raczej nieuniknione. Całe szczęście, że przynajmniej tutaj nie ma jeszcze śniegu, ale to jest też nieuniknione w swoim czasie. I chciałem w ogóle nagrać wam to wszystko na placu, ale wyczerpywała mi się już bateria z telefonu, no i padła, także to co widzieliście to były takie kadry z walki o życie podczas powrotu do domu z dworca autobusowego. Słuchajcie, takie krótkie cool story z pociągu. Jak jechałem do Gdańska z Katowic, to mój wagon dopiero został podstawiony w Katowicach. Także przez 1,5 godziny w wagonie było jakieś minus 10 stopni, nie? Zanim się ogrzał. Nie polecam nikomu. Nie polecam również dzieciom, parafrazując sławnego youtubera alkoholika. Nie było letko, moi drodzy, no nie było. No już nie liczę tego, że pociąg się spóźnił godzinę, bo to już przywykłem do tego w sumie. Powiem wam w skrócie, sytuacja polskich kolei państwowych zasmuca mnie oraz wkurwia. A kiedy wracałem, to znowu było tak ciepło w wagonie, że nie wiedziałem co ze sobą zrobić. Już zdjąłem wszystko co się da i dalej mi było gorąco, ale no wiecie, z dwojga złego lepiej tak jak w drugą stronę, nie? Także no, o 21:30 wyjechałem z Gdańska, koło 7 byłem w Katowicach, jest godzina paręnaście minut po 8. No, nagrywam do was tą część drugą właśnie vloga i moi drodzy, jeżeli wam było zimno przez ostatnie dni, to łapka w górę. I teraz słuchajcie, jak sobie radzić z tym zimnem? Jak sobie radzić z tym zimnem? Aha, jeszcze wam nie dokończyłem. Jak wracałem pociągiem, to było ciepło, fes, ale za to jak wsiadłem do autobusu, to nie był nieogrzewany i przez 25 minut się telepałem, nie? No, ale cóż. Jak sobie radzić z tym zimnem? Moi drodzy, są różnorakie sposoby. Ja tutaj wam przedstawię, jak sobie ja radzę, także tak. Termoforek, moi drodzy. Cieplutki, fajny, na kolana, albo na stopy, albo do łoża. Teraz tak, fuzekle. Polecam fuzekle wełniaste, antypoślizgowe rubę. No i oczywiście, moi drodzy, gorki tyj. Jeszcze można kostkę czekolady czy czegoś słodkiego, no i tak jakoś trzeba żyć, nie? Centrale hajcunk rozkręcić, albo dociepnąć do kachloka, albo węgla, jak ktoś jeszcze hajcuje, tak jak to u mnie jest, drzewa dociepnąć i co? I żyć, moi drodzy, żyć. Także co? Informujcie co u was. Niech każdy z was napisze, jak tam u was z mrozem, czy jest zimno fest, jak sobie z tym radzicie i w ogóle jak żyjecie, no. Także ja wróciłem po takiej absencji trochę YouTube'owej, bo trzeba było trochę odpocząć po tym, na rozpoczęcie nowego roku i jadymy, moi drodzy. Na ten tydzień mamy już fajne wspomnienia. Mamy już fajne pomysły, będą fajne filmy, będą fajne gry na live'ach, na hitboxie. Także śledźcie hitboxa, pod spodem go macie w opisie. Wszystko macie w opisie zresztą. Także będą fajne rzeczy. Mam już pomysły, jak tu mocno wrócić do roboty. Także no, moi drodzy, to ja już chyba nie będę spał, bo w pociągu spałem jakieś z 3 godziny. To na ten dzień styknie. No to moi drodzy, obowiązkowa łapka do wierchu jak zawsze i joleca, a wy tam piszcie jak żyjecie.